Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog, tsoom saib, tsoom kwv tij muam npawg nej sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab kawg nkaus lub sij hawm ntawm no, kuv kuj npaj npaj thiab txeeb txeeb tau ib lub sij hawm uas zoo caij nyoog yuav muab coj los piav tham txoj dab neeg Lis Tsheej Xeeb ntawm no rau peb sawv daws txhua leej txhua tus mloog los mus txuas ntxiv rau yav tom ntej. Es yog li no los ntu no los kuj yog ntu 74 kiag lawm thiab. Es nyob li ntu no los kuj muaj qee lub ntsiab lus, muaj qee cov keeb kwm uas yuav los mus raws li uas txoj dab neeg nyob rau hauv no thiab. Es yog li no no ib tsoom phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus, tab txawm tias txoj keeb kwm nyob rau hauv no nws muaj qee lo lus uas tsis meej tsis ntxaws, tsis thooj li cov uas nej tau paub nej tau pom los, kuv tus uas piav tham, kuv thov txim rau ntawm ib tsoom phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab no mog. Es yog li no no thov coj caw rau ib tsoom phooj ywg peb sawv daws txhua leej txhua tus mloog txuas ntxiv Lis Tsheej Xeeb ntu 74 no seb kuv yuav muab tham tau txawv lom zem txaus ntshai zoo mloog npaum li cas. Ua tsaug ntau. Zoov thiab Lis Tsheej Xeeb thiab Nkauj Xyoob lawv peb leeg phov nees sawv ntws, vam hais tias yuav mus rau ntawm txoj kev uas yuav mus rau hauv txiv huab tais Lis Koob Tsheej lub nroog. Lawv thiaj li los tau ib hnub ib hmos dhau plaws zos. Lawv thiaj li los tau ib hnub ntxiv nyob rau tom qab tom no, lawv thiaj li los txog rau ib lub zos nyob rau tom no. Lawv thiaj li noog rau lub zos ntawm no hais tias yuav mus li cas thiaj li yuav mus txog rau hauv txiv huab tais Lis Koob Tsheej lub nroog. Ces tus thawj tswv zos ntawd los nws kuj zoo siab thiab qhia yam ncaj hlo. Ces Zoov lawv kuj tau mus txuas ntxiv rau yav tom ntej. Lawv los los txwm nkaus 15 hnub nkaus xwb. Thaum no lawv txawm los txog rau hauv ib lub zos. Hauv lub zos ntawm no muaj lub npe hu hais tias Tiaj Nyos no. Lub zos Tiaj Nyos ntawm no yog ib lub zos uas loj thiab dav, yuav muaj thaj tsam li ntawm uas 70 tawm lub qhov muag tsev yuav muaj txog rau 80 lub ntawm no. Zoov lawv los txog rau hauv no, tej tib neeg nyob ces nplawg pes ntua nplawg pes ntxhua rau ub rau no xwb. Tej me nyuam yaus neeg los mas khiav tswv zws rau ub rau no. Thaum no Zoov los txog rau hauv lub zos no, Zoov saib saib tuaj mus rau lub zos ntawm no. Zoov kuj tsis xav txog dab tsi thiab Zoov kuj hais tias, Tij laug, peb mus rau lub zos ntawm no es peb yuav nkag mus mloog tus thawj tswv zos ntawm no seb txoj ncauj ke uas yuav mus txuas ntxiv rau yav tom ntej nws puas yog txoj uas sab tid ntawd uas yog lawv cov zos nyob rau tom ub lawv qhia. Thaum no ces Zoov kuj tias, Ua li ntawd. Lawv peb leeg lawv kuj los txog rau hauv no. Zoov, tam sim no ces Lis Tsheej Xeeb muaj poj muaj sev lawm. Yog txoj ncauj ke yuav mus rau pem txiv huab tais Lis Koob Tsheej lub nroog, ces Zoov xwb, Zoov thiaj li yog tib tug uas yuav paub txog hauv lub nroog hauv zoo. Ces Zoov nws tsuas mus noog xwb. Zoov mus noog rau tus thawj tswv zos ntawm no, tus thawj tswv zos ntawm no nws kuj qhia rau Zoov hais tias, Me tub, kev uas koj yuav mus txog nyob rau pem mas nws deb heev, yeej tsis yooj yim rau koj mus na. Tiam sis tam sim ntawm no yog koj yuav mus nyob rau pem lawm, mas nyob rau lub zos sab nraud nws muaj teeb meem hnyav heev, uas yog koj mus ntshe koj yuav mus tsis dhau na mog me tub. Ces thaum no Zoov txawm tias, Tsis yog tias kuv tib leeg xwb, kuv tus niam tij thiab tij laug peb sawv daws mus. Thaum no ces tus thawj tswv zos ntawd thiaj li tias, Me tub, yog koj tib leeg xwb mas kuv xav hais tias tsis tshua muaj kev phom sij pes tsawg. Ho yog tias koj tus tij laug neb ob leeg xwb mas haj xav hais tias yog haj yam yuav zoo. Tiam sis yog tias koj tus niam tij thiab, ces kuv xav hais tias nej xum txhob mus xav nws yog ib qho zoo dua. Nej mus nyob rau lub zos nraud dhau mus nws yuav muaj teeb meem, ua rau nej yuav mus tsis dhau. Me tub, yog tias tsis muaj hauj lwm dab tsi yuav tseem ceeb mus rau pem txiv huab tais Lis Koob Tsheej lub nroog, kuv xav tias tsis tas yuav mus lawm los tau. Thaum no Zoov thiaj li tias, Thawj tswj zov, koj hais li ko yog txhais tau li cas? Lub zos nyob rau sab nraud muaj teeb meem dab tsi tseeb tiag, koj qhia los rau kuv seb. Thaum no ces tus thawj tswj zos ntawd thiaj li tias, Me tub, nyob rau ntawm peb lub zos ntawm no yeej kawg them se mus nyob rau nraud. Los mas tas li txhua txhua hli, ib lub hlis ntawm no lawv yuav tuaj yog ib zaug. Lawv tuaj ntawm no mas lawv yuav tuaj tsib nuj tsib nqis na. Peb lub zos ntawm no tshuav lawv nuj tshuav lawv nqis. Thaum no Zoov thiaj li tias, Yog vim li cas koj thiaj li xav hais tias nej tshuav nej lawv li nuj nqis xwb, ua cas peb ho yuav mus tsis tau no? Yog vim li cas koj thiaj li xav li ntawd? Thaum no tus thawj tswj zos ntawd thiaj li hais tias, Nyob rau nraud muaj ib tus yawg, lub npe hu ua yawg Txhiaj Npaj no. Tus yawg Txhiaj Npaj nyob rau sab nraud mas yawg yog ib tug tib neeg uas muaj zoo tub ntsuj heev. Yawg yog ib tug uas txawj txawj cov khawv koob nyuj ciab npam fa tas zog li. Ces nyob rau hauv peb lub zos hauv no, thaum ub ces yawg tuaj nyob rau hauv no, yawg tuaj nrog peb nyob ua peb li kwv ua peb li tij. Tiam sis yawg txawj cov khawv koob ntawm no ces yawg tsis nyiam tus twg ces yawg yeej muab tso tuag tas li. Ces nyob mus nyob tuaj peb tsis nyiam, tag nrho neeg zej neeg zog ces sib caum nws, yuav muab nws txov pov tseg, ces nws rov qab vaj tsis taug. Leej twg pom los tsis xav ntsia, me nyuam yaus pom los nti dab quaj lawm khiav mus rau niam thiab txiv. Yog li no no nyob mus nyob tuaj, ces tus yawg no nws nyob tsis tau lawm. Ces nws thiaj li khiav mus txog rau lub zos sab nraud, nws khiav mus txog rau lub zos nraud, ces nws tau muab nws tej txuj qhia rau tej neeg nyob rau nraud. Qhia mas qhia tuaj tau ob lub xyoos tom qab xwb, ces nws tej neeg cia li pib txawj txuj los lawm zuj zus. Mas yawg yog ib tug neeg uas txawj tub ntsuj siab heev, khawv koob lawm mas yawg kuj sis hais tias tsawg zog thiab. Tiam sis muab hu hais tias tsawg no los kuj yuav tsis tsawg thiab, yog tias koj tsis txawj. Ces nyob los tau ob peb hlis tom qab no xwb ntag, ces yawg coj yawg cov neeg tuaj rau hauv peb lub zos hauv no, ces tuaj tsim teeb meem, yeej tuaj nyob los mus tas li ntag, yeej tsis ntshai leej twg li. Yog tias leej twg hais tsis haum yawg ces yawg tso rab tom xwb. Kuv tus ntawm no yog ib tug tsaug yawg cov nyuj ciab npam fa ntawd, ces kuv thiaj li nyoo yawg yuav them se rau yawg, them mus them tuaj. Thaum thawj mas them ib tse ob tse ib yig ob yig xwb, tiam sis nyob mus nyob tuaj cia li them tag zej tag zog, los tau txwm nkaus peb lub xyoo tav ntuj zeeg li no. Ces peb yeej them se mus nyob rau nraud xwb, peb them mus tag ces peb tej neeg los txhij los txhua. Yog peb tsis them ces peb tej neeg ces yeej mob plab mob tav tej no raug tuag tag, ces yeej tsis muab tsis tau dab tsi li. Tsis muaj ib tug neeg txawj txuj twg uas yuav nrog yawg kov yawg cov txuj. Tej tib neeg uas dhau kev mus nyob rau ntawm no mus txog rau lub zos sab nraud xwb, ces yawg yeej muab tua pov tseg tas li. Tej tib neeg uas nyob rau zos puag sab nraud ub yuav tuaj dhau kev tuaj mus txog ntawm yawg lub zos xwb ces yawg yeej muab tua tuag tas li. Yawg ces tam sim no ces heev npaum nkaus li yog ib pab tsov lawm ntag, uas nyob rau tom hav zoov, txwv lub hav zoov twg tsis pub kom tib neeg los mus dhau. Ces tam sim no tsis muaj tib neeg yuav muaj zoo txuj txaus uas yuav muab yawg txov pov tseg. Ces cov tib neeg ntawm no lawv tuaj los lawv tsuas vam lawv kev deb deb puag pem tej puag nram tej, plov hav zoov hav khaub hav tsuag tuaj xwb. Lawv yeej tsis muaj ib tug yuav taug rau txoj kev mus li. Muab xav tias yog txiv neej yawg es lawv thiaj li nce rau pem tej toj roob toj tsuas tuaj xwb. Tiam sis me tub, koj hais tias koj tus niam tij thiab koj tij laug nej sawv daws, nej ob leeg txiv neej mas kuj yuav tsis luaj twg, vim nej mus nce tau hav zoov hav tsuas. Tiam sis nws tus me poj niam lossis koj tus niam tij yuav mus tsis tau. Es kuv ib tug thawj tswj zos kuv tsis pom zoo yuav qhia rau neb txoj ncauj kev zoo li ntawm no. Kuv tsis pom zoo yuav tso rau neb mus. Kuv qhia mas qhia tag txoj ncauj kev lawm tiag, tiam sis yog tias neb yuav mus no, kuv xav cheem neb. Thaum no ces tej tib neeg los khiav ntsoog ntsoog, tiam sis tus thawj tswj zos nws pheej hais lus li ntawd. Thaum no Zoov thiaj li tias thawj tswj zos, ces ua li ntawm no, kuv mam li mus coj kuv tus tij laug thiab kuv tus niam tij los, los txog rau hauv koj vaj koj tsev muaj dab tsi peb mam li tham. Ntawm no tib neeg coob yuav tsis zoo tham. Thaum no tus thawj tswj zos thiaj li tias tsis ua li cas me tub, koj mus coj los los tau. Tiam sis hais txog qhov uas tib neeg coob xwb ces tsis tas txhawj li, vim tej tib neeg ntawm no lawv yeej muaj lawv ib txoj kev chim siab tuaj rau lawv ntsuab plaws, lawv yeej tsis nyiam yuav pab tus yawg Txhiaj Npaj ntawm no. vim tus yawg Txias Npaj ntawm no phem heev. Ces thaum no Zoov thiaj li hais tias, thawj tswv suav, suab neeg yuav ntxov tshaj li suab xob. Peb ua tib neeg nyob no koj tsuas paub koj tus kheej xwb, koj tsis paub txog luag lwm tus. Tab txawm luag muaj kev ntsim siab ntsim plawv nrog rau yawg Txias Npaj npaum twg los, yog hais tias luag hnov txog rau koj tej lus ntawm no lawm, luag xav muab koj tua, xav muab koj txov pov tseg los luag mus hais tias koj hais li ub li no, ces tam sim no luag tuaj txog muaj neeg nyob rau hauv koj tsev tseeb tiag, raws li qhov ntawd uas luag hais ntawd. Ces txog rau thaum kawg koj los yuav khiav tsis dim thiab. Kuv xav kaw koj lub qhov ncauj, yog li no kuv mus coj kuv tus tij laug thiab kuv tus niam tij los, muaj dab tsi peb mam li tham, nws yeej tsis lig. Thaum no ces tus thawj tswv suav no thiaj li tias, ua li ntawd me tub. Ces Zoov nws thiaj li tsiag ntxiag los txog rau pem Lis Tsheej Xeeb no, nrog Lis Tsheej Xeeb tham txog tej no tag, Lis Tsheej Xeeb thiaj xav zoj, nyuj ciab npam fav na los yog ib qho txuj uas nws tsis tau keev hnov dua, nws tsis tau keev pom dua, tiam sis tej zaum kuj yuav tsis luaj twg thiab. Ces ua li ntawm no, peb yuav tsum tau daws kom tau qhov teeb meem ntawm no tso, peb mam li mus rau txuas ntxiv rau yav tom ntej. Tej ntawm no xwb kuv xav tias yeej tsis nyuaj pes tsawg. Thaum no Zoov thiaj li tias, ua li ntawd tij laug, ces peb mus nrog tus thawj tswv zos tham. Ces lawv los txog rau nram tus thawj tswv zos nram no, pom dheev ib tug nrog Zoov sib txi ntawd ho ib tug poj niam tsaws tsawv nkawd qab los tseeb tiag. Ces tus thawj tswv zos no thiaj li tias, nyob zoo me tub, nyob zoo thawj tswv zos. Lawv sib hu tag ces tus thawj tswv zos no txawm yaum lawv los rau hauv tsev. Lawv los rau hauv tsev tag, ces tus thawj tswv zos ntawm no nws thiaj li tias, me tub, nej los txog hauv no lawm ces nrog kuv pw li ib nyuag hmo, kaj ntug pom kev muaj dab tsi peb mam li tham. Ces Zoov thiaj li tias, thawj tswv zos, koj hais txog tej teeb meem uas zoo li ntawm koj ko, yog li no no kuv twb hnov tag lawm, kuv twb paub tag lawm, txhua txhua yam yog tus niag piav txij li raws li qhov ntawm koj hais ntawm ko xwb. Ces ua li ntawm no kuv twb tham rau kuv tus tij laug tag lawm thiab. Tam sim no koj xav txog lub tswv yim seb peb yuav ua li cas ua, vim wb xav mus dhau txog rau cov ncau kev nyob rau ntawd. Ces thaum no tus thawj tswv zos thiaj li tias, me tub, kuv ces los yog ib niam thawj tswv zos xwb, tiam sis qhov tseeb tiag kuv ces yog ib niam thawj qhi uas rau yawg Txhiaj Npaj xwb. Kuv tsis yog ib tug neeg uas yuav muaj meej mom nyob rau qhov twg uas yuav pab tau koj me tub. Thaum no Zoov thiaj li tias, tsis ua li cas, tam sim ntawm no wb xav dhau mus rau cov ncau kev ntawd, tiam sis koj tus thawj tswv zos los twb pab tsis tau peb lawm. Ces tam sim ntawm no peb yuav yog qhov los mus pab koj, seb koj puas yuav xav li cas. Ces thaum no tus thawj tswv zos thiaj li tias, me tub, koj hais li ko txhais tau li cas? Thaum no ces Zoov thiaj li hais tias, kuv ib txwm kev nyob los tsis ntsib txog tej txuj ntawm no los mus dua. Tiam sis hais txog txuj pem tej nram tej, hais yog txog yuav sib ntsawv txuj ci tes taw tub ntsuj xwb, kuv tsis tau keev swb leej twg los mus dua. Kuv thiab kuv tus tij laug wb mob lub hom phiaj zoo sib xws, puas thaum me me puas thaum yau yau, yog hais txog kev yuav pab ces niam txiv laj mej pej xeem zoo li ntawm no. Tiam sis hnub no yuav yog hnub uas kuv tuaj ntsib kuv tus tij laug, kuv coj kuv tus tij laug nrog kuv rov qab. Kuv xav hais tias tej txuj zoo li ntawm no xwb, kuv yeej yuav tsis tau yuav xav txog hais tias kuv yuav ntshai kiag li. Thaum no Lis Txheej Xeeb nws thiaj txav zog los thiab tias, thawj tswv zos, kuv pom xeeb yog ib tug tub tuaj dab nyob los tau tav ntuj li ntawm no, ncig ntuj ncig teb, ncig qab ntuj dhau hauv ntuj. Hnub no kuv los txog rau nws qhov chaw ntawm no, muaj txog tej teeb meem zoo li ntawm koj ko xwb. Kuv xav hais tias koj puas yuav kam cia rau kuv pab koj daws, seb daws ho puas yuav tau. Yog tias daws tau zoo tas li txoj hlua, muab tsub tau ob tog plam, ces kuv muab tsub cia rau nws plam mus. Tiam sis yog zoo tas li tej hlua uas kho ntswj ntswj ntseem, kuv kho tsis tau, kuv tsub tsis tau kom nws plam, los qhov ntawm no kuv kuj yuav tsis xav li cas. Thiab kuv vam thiab cia siab tias koj tus thawj tswv zos los koj yuav tsis xav li cas, vim kuv twb siv tag kuv lub peev xwm lawm. Ces thaum no tus thawj tswv zos thiaj li tias, me tub, kuv tsis paub neb ob lub npe, neb npe hu li cas, nyob rau qhov twg tuaj, neb hais li ntawd neb ko, neb yuav tuaj mus lawm qhov twg, neb yuav los lawm qhov twg? Ces thaum no Lis Txheej Xeeb thiaj li hais tias, wb yog ob kwv tij uas ib txwm nyob los mus ncig teb ncig chaw xwb, nyob tsis tu chaw nyob rau qhov twg. Tiam sis yog tias wb yuav tham rau koj hais tias yog wb los no ces kuj txhais tau hais tias nws kuj yuav tsis yog lawm thiab. Ho yog hais tias wb yuav mus no los kuj yuav txhais tias tsis yog lawm thiab. Wb tsis pom qab yuav piav qhia li cas rau koj. Kuv tus kwv ntawm no nws ua hauj lwm rau txiv tais Lis Koob Tsheej, tiam sis kuv ho yog ib tug tub ncig ntuj, wb ob leeg yog kwv tij. Nej tuaj tsa tau kuv kom kuv tig rov qab. Yog li no no hnub no kuv thiaj li yuav xav tig rov qab nrog kuv tus kwv ua sib txis mus ua hauj lwm nyob rau tom lub nroog tod. Ces thaum no tus thawj tswj zos nws thiaj li hais tias, ua li no no, nej txoj hauj lwm ntawd nws yog dab tsi? Nej puas yuav kam qhia rau kuv? Yog tias nws tseem ceeb tseeb tiag ces neb mam li ua tej no. Yog tias nws tsis tseem ceeb lawm, kuv xav tias kuv kuj yuav tsis pom zoo kom neb ua thiab. Ces thaum no Zoov thiaj li tias, kuv lub npe hu ua Zoov no. Kuv xav tias koj yeej keev hnov dua Txiv Tais Lis Koob Tsheej tus thawj zog lawm. Ces thaum no tus thawj tswj zos no thiaj li tias, Zoov no los, koj hais li ko txhais tau tias koj yog Txiv Tais Lis Koob Tsheej tus thawj zog. Ces thaum no Zoov thiaj li tias, yog lawm, kuv yog Txiv Tais Lis Koob Tsheej tus thawj zog. Ces tus thawj tswj zos ntawd nws thiaj li xav zoj, nws sawv tsees tam sim ntawd thaub qab ob tsuas kiag nram ntej, pe kiag ntso toog thiab nws hais tias, thov hawm txoj thawj hauv zos Zoov. Thaum no ua rau Lis Tsheej Txheeb nws maj mam ntsia tuaj mus, ua li cas tus thawj tswj zos ntawm no yuav huab hwm ib tug thawj hauv zos luaj. Ces thaum no Zoov thiaj li tias, tsis ua li cas, koj cia li sawv tau, tsis tas yuav huab hwm kuv tag npaum li koj ko. Ces thaum no nws thiaj li sawv tsees los thiaj li tias, me tub, yog vim li cas koj twb yog Txiv Tais Lis Koob Tsheej tus thawj hauv zos, koj thiaj tseem tuaj txog rau rooj teb no? Rooj teb no yog ib rooj teb uas dej heev, yog vim li cas koj thiaj li yuav tuaj txog? Thaum no Zoov thiaj li tias, kuv yeej yog Txiv Tais Lis Koob Tsheej tus thawj hauv zos tseeb tiag, tiam sis kuv muaj hauj lwm, kuv yuav tuaj mus tsa kuv tus tij laug. Koj yeej paub zoo hais tias Txiv Tais Lis Koob Tsheej tus thawj hauv zos ntawd nws yog kuv, tiam sis tej zaum koj kuj yuav paub txog hais tias Txiv Tais Lis Koob Tsheej lub nroog nws tab tom yuav poob mus rau yeeb ncuab sab tes, sai sai tam sim no. Yog li no no kuv thiaj li yuav maj nroos tuaj mus nrhiav tsaws kuv tus tij laug, caum kuv tus tij laug qab. Kuv thiaj li mus caum tau nws, coj nws rov qab los txog rau ntawm no. Kuv thiab kuv tus tij laug wb yuav maj nroos mus pab kom tau Txiv Tais Lis Koob Tsheej. Yog li no no kuv xav hais tias koj tsim nyog yuav nrog kuv koom tes lawm thiab, vim kuv los ntawm no kuj yog kuv los kuv dua kev xwb. Kuv tus tij laug thiab kuv tus niam tij peb los mus dhau lub zos ntawd, kuv xav hais tias lawv yeej ua tsis tau li cas rau peb. Tiam sis yog qhov uas kuv yuav pab nej lub zos ntawm no, yog hais tias kuv tsis pab lawm, kuv los mus dhau luag ntej yog hais tias kuv twb yog tas ib tug thawj hauv zos. Yog vim li cas tej teeb meem zoo li ntawm no xwb kuv thiaj li yuav tsis pab raws? Yog li no no kuv xav tias tsis tsim nyog lawm, kuv xav tias kuv thiaj li yuav tsum tau koom tes nrog koj. Ces thaum no tus thawj tswj zos no thiaj li tias, me tub, koj hais li ko los nws kuj yog ib qho zoo kawg. Kuv zoo siab, kuv ntseeg siab rau koj hais tias koj yog ib tug neeg uas yuav pab tau peb lub zos ntawm no nyob mus muaj txoj kev nyob ncaj xeeb, yuav tsis raug sau se dua ib zaug ntxiv lawm. Ces thaum no Zoov thiaj li tias, zoo, yog hais tias koj ntseeg siab rau kuv lawm, kuv yuav tsum ua kom tau xwb. Ces thaum no Lis Tsheej Txheeb thiaj li hais tias, yog lawm, txhua tsav txhua yam ntawm no nws yeej los mus raws li txoj moo, wb kwv tij yuav zoo tas nkaus li ua ib khob dej los mus yaug rau koj tus ua thawj tswj zos tej daim ntaub uas nws paug tej yam uas huv tsis huv thiab tsis zoo nyob rau ntawm koj daim ntaub ntawd. Wb yuav yog kwv tij uas yog khob dej ntawd los mus yaug kom txhua txhua yam nws los mus huv ntshiab si ntag. Ces thaum no tus thawj tswj zos nws thiaj li zoo siab kawg nkaus, nws thiaj li hais tias, tau kawg, tam sim no kuv mam li nrhiav ob peb leej hluas uas nrog peb mus, peb mus nyob rau tod los tau. Thaum no Zoov thiaj li tias, tau kawg, kav tsij mus npaj koj cov hluas ntawd. Tiam sis tus thawj tswj zos nws mam li tig loo los thiab tias, me tub, tiam sis peb twb tsis tau yuav npaj ib qho mov noj li. Yog li no no tsaus ntuj lawm thiab, kuv xav tias peb pw nyob rau ntawm no tag kis peb mam mus los tau. Tiam sis Zoov thiaj li tias, tsis ua li cas, tej ntawd ko xwb tsis tas yuav npaj lawm. Tam sim ntawm no peb muaj hauj lwm xav maj tsawm, yog koj npaj tau sai npaum li twg ceev npaum li ntawd. Ces tus thawj tswj zos nws yaum tsuag tsuag peb leej hluas, ces nws tus poj niam npaj tsuag tsuag zaub mov rau lawv noj xwb, ces lawv noj mov tag nrho xwb. Ces Zoov nws thiaj li tias, thawj tswj zos, koj yog tus coj kev uas peb yuav mus ua ntej ntag. Thaum no lawv muaj tag nrho xya yim leej hluas ntawd thiab, lawv thiaj li nrog Lis Tsheej Txheeb thiab Zoov lawv tuaj mus cab ob tug nees uas lawv tuaj mus lub lawv tuaj kiag. Hmo no twb yuav tsaus ntuj lawm, tiam sis lawv kuj taug kev tawm tuaj, lawv tuaj ib tag hmo, lawv twb tsaug tsaug zog tag zog li lawm. Ces lawv thiaj li tuaj txog rau hauv ib lub plawv zoov. Lawv tuaj pw rau hauv no tag kis xwb, kaj ntug txoog xwb lawv rov qab tuaj dua. Lawv tuaj tau ib tag su kiag xwb, tuaj txog kiag rau hauv lub zos lawm ntag. Lub zos ntawm no vaj tse tsis ntau, yuav muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm lub qhov muag tsev li ntawd xwb. Ces lawv txawm tuaj txog rau puag pem qaum zos no, lawv ntsia ntsoov tuaj mus rau hauv lub zos. Puag nram qab zog neeg mas qw ib tsaug ib tsaug xwb, rauv taws ces ncho pav lug xwb. Thaum no lawv saib saib tuaj mus rau nrad, ua cas yog ib lub vaj tsev uas loj thiab dav heev. Cov tib neeg nyob rau hauv no ces muaj tib neeg coob tag zog nyob rau nrad, lawv qw ib tsaug ib tsaug xwb. Thaum no ces Zoov thiaj li xav zoj, yog li ntag lauj, yog nrad li ntag, peb yuav tsum tau mus tam sim no. Ces tus thawj tswj zos no thiaj li tias, Me tub, yuav tsum tau ceev faj, thaum peb mus txog nyob rau nrad mas yog yus siv tos txwv. Thaum no Zoov thiaj li tias, Tsis ua li cas, tej ko xwb koj tso siab tau. Ces lawv thiaj li tuaj khiav vij voog tuaj txog ntua rau hauv no, nqis kev tuaj txog nram qab zog. Tej tib neeg mas ntsia zom zaws tuaj mus xwb, tej poj niam me nyuam mas ntsia qhov muag ntsuj qees xwb. Thawj tswj zos ces ua ntej dhawv ntag, ntawm nruab nrab cab tso ob tug nees uas thauj ob pob khoom tuaj. Tiam sis lawv xav hais tias ntshe yog ntawd yog xa se tuaj xwb, ces lawv tsis paub txog hais tias cov khoom nyob rau hauv ces yog Lis Txheej Xeeb thiab Zoov lawv cov thiab Nkauj Xyoob lawv cov khaub hlab xwb, uas lawv tej ris tej tsho uas lawv npaj na tso tom tej ib tog kev yag kev yag ncua xwb. Ces lawv tuaj txog ntua nyob rau hauv no xwb, lawv tib neeg coob tshaj plaws, lawv tawm zom zaws rau tom uas cov qhov muag tsev ntau ntau los ua rau tus yawg Txhiaj Npaj ntawd nws sawv tsees tam sim ntawd tuaj ntsia zom zaws rau tus thawj tswj zos thiab hais tias, Thawj tswj zos Ntsuab Tsab, hnub no koj tuaj them se los twb tsis tau txog sij hawm, yog vim li cas koj thiaj li yuav tuaj them se ntxov tag npaum li ko? Puas yog koj muaj hauj lwm yuav maj mus lawm qhov twg, koj thiaj li tuaj them se ntxov xwb? Thaum no ces tus thawj tswj zos no thiaj li hais tias, Mas kuv tsis yog tuaj them se rau koj, tiam sis kuv xav muaj hauj lwm yuav nrog koj tham xwb. Tus yawg Txhiaj Npaj no thiaj li tias, Ntsuab Tsab, koj xav muaj hauj lwm dab tsi yuav nrog kuv tham? Tham dab tsi los tham tau kawg, txav los lawm tom no, wb sib tham tib pliag tso. Thaum no tus thawj tswj zos no nws thiaj li xav zoj, yog mus yuav mus sib tham nyob rau tod lawm. Ces tus thawj tswj zos ntawm no nws yeej tsis dim li ntag, mus tham nyob rau tod ces yawg siv yawg twj txuj tuaj. Ces tus thawj tswj zos Ntsuab Tsab ntawm no yeej kov tsis yeej li, ces yeej kawg tua xwb. Ces nws thiaj li xav zoj ntshe yuav mus tsis tau. Zoov saib zoj, ib tug tib neeg laus tawm muaj hwj txwv lawm, plaub hau ces ntev loo thiab. Zoov thiaj li hais tias, Saib los mus lawm, koj kuj yuav tsis yuam kev, uas yog tus tib neeg uas kuv xav twv ntawd. Thaum no ces tus yawg Txhiaj Npaj thiaj li hais tias, Kuv tsis paub tias koj niag me nyuam kav yaus na koj yog leej twg, yuav los nrog kuv dim niam ua tus dab tsi? Hais los seb tus koj hais ntawd puas yog kuv? Ces thaum no Zoov thiaj li hais tias, Saib los mus lawm, tej zaum koj yuav yog tus yawg Txhiaj Npaj uas kuv txiv tau hais ntawd ntag. Ces thaum no tus yawg ntawd thiaj li tias, Los, koj txiv yog leej twg? Qhia los seb. Thaum no ces Zoov thiaj li tias, Kuv txiv yog yawg Nyiaj Paj Tsab. Thaum no rau tus thawj tswj zos ntawd nws thiaj li xav zoj, ua li cas tus me tub Zoov ntawm no nws twb hais tias nws yog tus thawj hauv zog, tiam sis nws thiaj tseem hais tias nws txiv yog yawg Nyiaj Paj Tsab thiab no. Ces tus yawg Txhiaj Npaj thiaj li luag ob suab thiab hais tias, Kuv tsis paub tias koj txiv yog leej twg, koj tuaj ntawm no yog muaj dab tsi, hais los rau kuv tau. Thaum no Zoov thiaj li tias, Yawg Txhiaj Npaj, kuv hnov txog koj tej txuj mas muaj hwj chim npaum nkaus li xob tua, muaj zog npaum li nkaus li xob ntsoov. Koj nthe ib suab xwb mas luag tej neeg pem tej nram tej ces pom qaug pes luag xwb. Yog li no no kuv xav paub seb koj tej txuj ntawm no puas yuav yog muaj tiag tiag. Ces thaum no yawg los ib txwm yeej tsis kev muaj leej twg yuav qhuas yawg dua los li thiab. Rau qhov tias yawg yog ib niag neeg phem xwb ces tab txawm yog yawg cov neeg kiag los lawv yeej tsis tshua qhuas yawg thiab. Ces yawg thiaj li, Yog kawg, kuv yog tus ntawm ko ntag. Ces Zoov thiaj li txav zog los tsuas thiab hais tias, Kuv yog tus muaj lus nrog koj tham, tsis yog thawj tswj zos yog tus muaj lus nrog koj tham. Nws yog tus qhia rau kuv kom kuv tuaj ntsib koj xwb. Yog li no no yog koj tsis xav li cas, no yog kuv tus tij laug, wb xav nrog koj haus ob khob dej tshuaj yees ua ke, puas yuav tau? Thaum no ces tus yawg Txhiaj Npaj ntawm no nws thiaj luag ob suab thiab hais tias, Zoo heev, mas ntawm nws ob cag peb ncig ntawd mas yeej muaj tsawv ob peb tug me nyuam ntxhais hluas nkauj nrog yawg nyob xwb. Rau qhov tias yawg mas yog ib tug neeg uas txawj tso rab heev, ces tej me nyuam ntxhais hluas nkauj tsis kam los ces yawg yeej muab tso rab tos tua tas li. Ces thaum no Zoov thiab Lis Tsheej Xeeb nkawd thiaj txav zog tsuam, ces Nkauj Xyoob tuav kiag Lis Tsheej Xeeb tes thiab tias tsis mus puas tau. Tiam sis Lis Tsheej Xeeb thiaj li tias tsis tau, kuv tus kwv hais tau lawm kuv yuav tsum tau mus, koj tso siab. Thaum no ces Zoov thiab Lis Tsheej Xeeb nkawd nrog yawg Txhiaj Npaj zaum kiag, yawg hliv tau kiag ob khob dej xwb, muab cev kiag tso ntawm Lis Tsheej Xeeb nkawd, ua rau Zoov saib saib, tiam sis mas Lis Tsheej Xeeb nws saib kiag tuaj mus rau khob dej ntawd ua cas maj mam ua tib zoo saib tuaj mus, mas khob dej ntawm no yuav tsais los yog ib tug nyuj ciab uas yog ib tug dej khov nyob rau hauv xwb. Ces Zoov saib saib tuaj mus, Zoov thiaj li hais tias, Zoov kawg, koj hliv dej hliv cawv rau ob tug me tub haus, cia li no no xav hais tias tsis tsim nyog lawm. Ua li no, koj puas yuav kam yuav hliv ib khob rau wb nrog koj tsoo khob thiab? Ces thaum no tus yawg ntawd nws thiaj li tias tau kawg. Ces thaum no Zoov thiaj li tias, Me kwv, wb sib pauv cawv haus yom. Nws paub tias nws Zoov yuav tsis tshaj li txog rau qhov yuav pom txog tej ntawm no, ces nws thiaj li muab kiag nws sab tes ntawd npog kiag rau lub khob uas tus yawg Txhiaj Npaj nws hliv nws cov dej los ntawd. Ces Lis Tsheej Xeeb nws txheej tsuj tsuag ib txoj khawv koob tag nrho rau xwb, ua rau khob dej ntawm no nws maj mam yaj zus yaj zus. Yog tias Zoov haus tau khob dej ntawm no lawm ces Zoov yeej kawg raug tus nyuj ciab ntawm no ntsauv xwb. Tiam sis Lis Tsheej Xeeb nws pom ua ntej lawm, vim Lis Tsheej Xeeb nws txawj cov txuj mus nyob rau sab ntsuab yeeb, ces tej ntawm no xwb nws thiaj li yuav pom. Nws thiaj li txav zog rau tom uas Zoov, Zoov nws muab kiag nws lub swb zog rau Lis Tsheej Xeeb. Lis Tsheej Xeeb tuav kiag rau saum taub hau ntawd thiab nws hais tias, Thov hwm txog rau koj, yawg hlob Txhiaj Npaj, wb tuaj txog rau koj vaj koj tsev, koj tej tseem teev tiam wb yam zoo kawg nkaus li thiab. Yog li no no wb ob kwv tij zoo siab uas tau pom koj nyob rau hnub no. Thaum no ces nkawd ob leeg txawm nrog kiag tus yawg Txhiaj Npaj ntawm no sib khov, tsoo khob ntag, tsoo khob tag xwb tus yawg Txhiaj Npaj ntawm no nws thiaj li tias, Zoo kawg nkaus li, zoo kawg uas neb ob tug me nyuam tseem tuaj txog rau hauv kuv zej kuv zos, kuv zoo siab txais tos neb ob tug me nyuam nrog kuv tsoo khob haus ib kaus dej tshuab iab ua ke. Thaum no ces nkawd ob leeg txawm haus kiag, tus thawj tswv zos los nws haus kiag thiab. Ua li cas tus thawj tswv zos ntawd nws saib zoj ua li cas nkawd ob yawg hluas ntawm no yeej tsis ua li cas li ntag, tseem khov kho zoo li qub xwb. Txhia niaj txhia zaus mas yog hais tias cov tib neeg uas tuaj them se rau yawg mas yog hais tias lawv tsis kam them thiab lawv them tsis txaus mas yawg coj los haus dej ntawm no mas, haus dej tag ces yawg txheev khawv koob tso hauv cov dej ntawd. Ces haus tag xwb ces yeej kawg mob plab mob duav, yeej kawg nti fuv loj fuv ceev, nto nrov poog ntshav ncauj ntshav ntswg ces tsis sua xwb ces kawg tuag li lawm. Ces xyov cas zaum no ob tug yawg hluas ntawm no ua li cas yuav mus tshaj li ua luaj li. Yawg cov dej ntawd mas yawg yeej muab tso nyuj ciab nyob rau hauv tag lawm, tiam sis ua cas ob yawg hluas ntawm no ua cas yuav tshaj li ua luaj, txog rau qhov tias yeej tsis ua li cas li. Ces thaum no Zoov thiaj li hais tias, Thawj tswv zos, hnov txog ntawm koj ib tsab xov, koj yuav ua luam nrog rau cov niam txiv laj mej pej xeem li ntawd puas yog? Yog li no no koj puas yuav kam qhia rau wb? Thaum no tus yawg ntawd, yawg Txhiaj Npaj nws xav zoj ua luam dab tsi tsis nkag siab li. Thaum no Zoov thiaj li hais tias, Teb los mas, ua li cas koj thiaj li yuav tsis kam teb? Thaum no nws thiaj li tias, Neb ob tug me nyuam, neb hais txog dab tsi? Kuv tsis tau taub thiab kuv tsis tau nkag siab txog. Thaum no Lis Tsheej Xeeb thiaj xav zoj, nws rov tos no, kuv sim hais paj lug rau nws seb. Thaum no ces Lis Tsheej Xeeb thiaj li hais tias, Hnov txog tsoom fwv los yog tsoom nom tswv, lawv tso cai koj los ua ib txoj hauj lwm. Txoj hauj lwm ntawm no mas yog sau se ntawm cov niam txiv laj mej pej xeem los rau koj noj koj haus hauv koj vaj koj tsev. Yog li no no tsoom fwv ntawd lawv tso rau koj los ua txoj hauj lwm ntawm no. Yog li no no wb ob tug kwv tij xav nug txog rau qhov ntawm no xwb. Tiam sis yog vim li cas tej txiv huab tais tsoom fwv tsoom nom tswv twb tsis tau yuav tau noj dawb haus dawb zoo yam nkaus li koj ko? Yog vim li cas koj thiaj li yuav muaj luam tug los ua koj tug, koj thiaj li yuav muaj luam qoob los ua koj qoob? Thaum no ces tus yawg Txhiaj Npaj ntawm no nws mloog tau kiag lawm ntag, nws npau taws vog, nws npuaj tsooj nrov poog tam sim ntawd ua rau nws lub tsooj no ces tawg nrov nphaj xwb, vim nws lub tsooj ntawm no yog lub tsooj xyoob xwb. Nws thiaj li taw tees nkis ob nws rov tos. Me nyuam yaus kam ntsiab kam ntsaig, neb tuaj qhov twg tuaj neb cia li rov qhov ntawd. Yog cas neb lam yuav tuaj hais lus saib tsis taus kuv tus laus ntawm no, kuv noj kuv li xwb, kuv tsis noj neb li na. Thaum no ces Zoov thiaj li tias, Yog lawm, koj noj koj li xwb tiag, koj tsis tau noj ib li. Tiam sis koj puas paub txog hais tias koj twb tsis muaj ib yam dab tsi rau koj noj li na? Tsis muaj yam dab tsi uas yog koj ntiab koj tu li, koj tsuas yog sau se ntawm luag lwm cov tib neeg los rau koj noj koj haus xwb. Hauv koj lub zos mas liaj teb qub loo koj yeej tsis ua li ntag. Niaj hnub tas hnub tas hmo mas coj tib neeg tuaj qw, hawv tej niag suab tej niag suab zoo li ntawm no xwb, kom lawv los mus sau se los rau koj noj koj haus rau koj vaj koj tsev. Hnub no wb kwv tij ua twb zoo tham koj, koj tseem tsis txaus siab, koj tseem yuav nrog wb sib ntsawv thiab pob? Thaum no ces tus yawg Txhiaj Paj no thiaj li npau taws vog thiab hais tias, kuv tsis quav ntsej tias neb tuaj qhov twg tuaj, yog tias neb tuaj qhov twg tuaj cia li rov qab qhov ntawd, yog tias neb tsis rov qab, neb ob tug ntawd neb yuav mus tsis txog tsev li ntag. Ces thaum no Zoov thiaj li tias, tau kawg, yog ib zam txim rau koj thiab koj ib tug neeg laus uas tsis paub tab. Wb ob kwv tij los nrog koj tham, tsis txhais hais tias yog wb yuav los cem koj yuav npaj muab koj txov, tiam sis wb tsuas los tham rau koj hais tias cia li tsum kiag ntawm koj txoj kev uas mus sau se ntawm neeg zej neeg zos sawv daws los mus rau koj noj los mus rau koj haus, teev tiam koj cov tib neeg zoo tag npaum li no. Wb xav kom koj txawj los mus khwv noj txawj los mus khwv haus thiab, es tsis txhob siv tej lub tswv yim liam qias zoo li ntawm no mus ua phem rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws zoo li no. Qhov ntawm no yog qhov uas phem tshaj plaws thiab qhov ntawm no yog qhov uas tsis txaus tshaj plaws. Luag leej twg uas tsis kam them, luag leej twg them ib nyuag tsawg zog vim luag tsis muaj, ces koj txawm npaj yuav muab luag txov pov tseg. Luag me tub me nyuam nyob rau tom vaj tom tsev tos tos luag hais tias leej txiv yeej nqa tau yam no los, tiam sis leej txiv mus mus ib hnub los ces nqa tsis tau dab tsi li. Leej niam leej txiv khwv khwv los mus lawm them niaj them xyoo los twb tsis tau ib daim zoo noj, ib daim zoo na. Yog li no, koj xav hais tias zoo li ntawm no es yog koj no koj yuav ua li cas? Luag me tub me nyuam nyob tom vaj tom tsev tos tos luag, yuav ua los rau luag noj, yuav ua los rau luag haus, tsis yog yuav ua rau koj tus ntsej muag zoo li ntawm koj ko, siab phem siab tsis ncaj zoo li koj ko, es npaj los rau koj noj npaj los rau koj haus los lawm txhua xyoo. Nyiaj txiag qaib npua tej no, nyuj twm muaj dab tsi los koj muab cab kom tag los rau ntawm no, es koj npaj yuav muab tua los txhua txhua hnub qw hi huais rau rau no xwb. Qw ces npaum nkaus li os koj poob kiag saum ntuj los rau hauv no ib thooj kub los rau hauv no rau koj, qw los mus tas hnub tas hmo, hauj lwm dab tsi twb tsis ua zoo li ntawm koj ko. Koj xav hais tias puas yuav tsim nyog ob tug no hais koj no mas? Ces thaum no tus yawg Txhiaj Paj thiaj li hais tias, niag me nyuam kav yaus ntawm koj, kuv tsis tau nrog koj noj nqaij dai dab haus cawv dai ntsuj, yog vim li cas koj thiaj li yuav tuaj nrog kuv thab plaub thab ub thab no ua luaj? Puas yog koj xav tuag heev ntawd? Koj puas paub hais tias kuv tus ntawm no ces zoo tawm nkaus li ib tug txiv tsov ntxhuav lawm ntag, koj puas paub txog no? Thaum no Zoov thiaj li tias, tau kawg, ib daim nqaij uas nkag rau hauv tsov qhov ncauj tseem muaj tsab peev xwm yuav loj tau tawm los mus. Yog li no no, kuv hais cov lus ntawm no txhais tau hais tias kuv xav muab daim nqaij ntawd ntxig rau hauv tsov qhov ncauj xwb, txhais tau tias yog kuv los tus tsov ntawd xwb, tsis txhais tias kuv xav muab lauj tawm los. Wb ob kwv tij tuaj nyob rau hnub no tsis yog hais tias yuav tuaj nrog koj txua plaub txua lus, tiam sis yog tias tuaj hais koj txaus siab thiab koj kam zoo zoo, muab koj cov khawv koob cov txuj thim pov tseg kom tag, yog tsis li no tsuas muaj tib txoj hau kev rau koj tau xwb, uas koj yuav tsum tuaj. Thaum no tus yawg Txhiaj Paj ntawm no nws cov tib neeg ces tam sim no khiav vij voog lawm ntag. Thaum no nws tus tub txib ntawd nqa hlo nws rab ntaj tau rau nws tuav kiag rau nram tes, thau loo ntsov zeeb los thiab hais tias, neb ob nyuam hluas zoo li ntawm neb ko xwb, tseem muaj tsab peev xwm tuaj hais ntawm no thiab los pob? Koj tsis pom tias koj cov tib neeg uas koj tau coj tuaj ntawm no, lawv twb tsis yuav pab koj hais lo lus qhov twg li na? Koj puas paub tias kuv cov tib neeg coob tag npaum li no, kuv nthe ib suab xwb lawv sawv tsees tag nrho, koj nthe tau no puas muaj leej twg yuav los hais koj? Zaum no ces kuv mam muab koj ntsaws tau niam pua kiag seb. Thaum no Zoov thiaj li xav zoj, tij laug txog hauj lwm lawm ntag. Nws thiaj li thau loo ntaj tam sim ntawd tam tseeb no koj yuav ua li cas los ua thiab ntag. Nws dhia tshee tom no tuaj mus, tus yawg Txhiaj Paj ntawm no nws thiaj li dhia tshee tuaj thiab ntag. Zoov thiaj li tias txog peb txoj hauj lwm lawm. Ces thaum no lub lawv cov tib neeg ces khiav zom zaws, lawv muaj xya yim leej ntawd ces lawv khiav zom zaws khiav tsis tsw rau nkag rau hauv cov tsev hauv no ces plaub tsib leej ntawd lawv khiav los daws ntawm cov nees ces daws tshij tshuaj xwb, los ntawm ob tug nees ntawd ces daws tshij tshuaj tawm plaws hauv los. Lawv hliv zom zaws cov tsoj uas lawv tau siv los ntawd, lawv tau siv los taws teeb ntawd ces lawv hliv zom zaws rau saum lub tsev. Thaum no Nkauj Xyoob tuav rawv tej tsau zig nrov plawg tam sim ntawd Nkauj Xyoob ces dhia ib lub tsev dhau ib lub tsev xwb lub. Thaum no lawv cov poj niam me nyuam ces quaj qw, tiam sis mas lawv cov txiv neej uas lawv ywg cov dej ntawm no ces lawv tsis quav ntsej li ntag. Tam sim no xwb ces lawv nyias khiav nyias tsawv tswm rau ub rau no. Kuv khiav los tau hliv kiag rau lub tod nrov plog tsuas tau ib qho tsoj xwb ces kuv khiav kiag rau pem no hliv nrov plog xwb. Ua rau tam sim no lub lawv cov txiv neej hauv no lawv mam li khiav zom zaws los tiam sis mas Zoov thiab Lis Tsheej Xeeb nkawd ces tawm tsam nyob rau tom no lawm. cia li tsis muaj ib tug yuav maj khiav cov tawm tau los li ntawd. Ces thaum no Zoov thiaj tshee mus nrog kiag tus yawg Txhiaj Npaj nws sib tawm tsam. Tus yawg Txhiaj Npaj nws lauj zog nws rab ntaj tib ntag tom no tuaj Zoov tib nplawg nrov rheeb tu ntsho ob yam xwb. Tus yawg Txhiaj Npaj ntawm no nws thiaj li dhia zog rau hauv tsev mus kiag ntawm nws lub thaj khawv koob. Tab tom yuav txheev nws txoj khawv koob tam sim ntawd tiam sis mas Zoov tib ntsis nws lub ntsis laus xeeb tom no nrov nphaj ua rau lub thaj khawv koob nrad ces qaug pes luaj. Yawg txheev txoj ntsab kiag xwb ua rau yawg ces qhov ncauj qhov ntswg ces tsis suav xwb. Zoov thiaj li dhia tshee los txog kiag rau hauv tsev hauv no ua cas lawv twb hliv kiag roj rau saum lub tsev ntawd, Nkauj Xyoob twb zes hlo ncig nrov plawg xwb. Ces thaum no lawv cov txiv neej ntawd lub lawv mam li mus fua lawv cov thaj khawv koob. Lub zos hauv no ces lub qaum tsev twg los pom ci nplaim tawg xwb. Pom ci nplaim tawg ces aub niab ntswj khaub zig daws xwb lub. Thaum no Nkauj Xyoob ces nws khiav tsw tsw rau pem no ze kiag, khiav kiag rau nram lub tsev nrad ze kiag xwb. Thaum no Zoov ces nws nrog tus yawg Txhiaj Npaj ntawm no tawm tsam ntag. Tus yawg Txhiaj Npaj ntawm no nws thiaj li khiav nrov plog rau nraum uas nws phab phab ntsa nws pob nrov koog nrov nraud, nws sawv tsees tsug nrov nraum no, ntsia ntsoov tuaj mus thiab tias, Me nyuam kav yaus ntawm koj, kuv nyob kuv vaj kuv tsev, kuv tsis tau tuaj thab koj plaub dab tsi. Hnub no koj tuaj thab koj txhob tu siab rau kuv. Nws txheev kiag nws txoj khawv koob nyuj ciab ntawd ua cas tam sim no nws txheev tsis tau li lawm, vim tam sim no nws lub thaj khawv koob ntawd Zoov twb muab lub ntsis laus xeeb ntawd ntaus tuaj mus ua rau tawg tag li lawm. Zij nkaub zij nkis rau ub rau no ces yawg txheev tsis tau li lawm lub, ces tshuav yawg cov tub ntsuj lawm xwb. Yawg thiaj li dhia tshee los, Zoov dhia tshee tom no thiab ntag. Zoov tsis xav nrog yawg tham ntev tham ntau li. Zoov rho loo Zoov sab xib teg tib npuaj tom no tuaj nrov nphaj ua rau yawg ces txiaj loo tom no nrov poog xwb, ib ce ces muag ntha, ua rau yawg phoj phoj maj mam sawv maj mam sawv los ntsia ntsia rau Zoov xwb. Zoov thiaj li siv kiag Zoov lub ntsis laus xeeb rau fwb tom no nrov nphaj ua rau yawg lub taub hau ntawd ces hlwb ces dhia txawm txua xwb. Tam sim no lawv cov uas tsis tau tuag ntawd ces lawv tig los ntsia zom zaws pom lawv tus xib fwb zoo li ntawm no ces lawv ces nyiag khiav nyiag xwb. Tiam sis Zoov yeej tsis tseg ib tug li ntag, Zoov nws yuav raws kom tau xwb, ciaj tuag los yuav raws kom tau xwb. Lis Tsheej Xeeb los khiav tsw zus thiab ntag, ciaj tuag los raws kom tau xwb, yeej tsis pub ib tug nyob rau qhov twg khiav dim kiag li. Thaum no ces lawv tua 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 rau tuaj kiag. Lawv cov tib neeg nyob rau hauv no ces yeej muab tua sawv lawm cov txiv neej kom du lug kom tas li. Ces nyob li ntawm cov poj niam ces tam sim no lawv tsis muaj kev khiav lawm lub, lawv cia li los mus nyob. Lis Tsheej Xeeb thiab Zoov lawv los mus thov lawv tias kom lawv tseg tej, lawv tej me tub me nyuam tseem yau me thiab es tsis txhob ua li cas rau lawv, vim lawv yog ib co poj niam xwb lawv tsis paub. Cov txiv neej ua li cas ces lawv tsuas ua tau li ntawd xwb, lawv tsis paub dab tsi. Ces thaum no Lis Tsheej Xeeb thiab Zoov nkawd maj mam los thiab, nkawd thiaj li tias txij hnub no mus lawm tod xyaum ua ib tug tib neeg zoo, tsis txhob ua ib tug tib neeg phem lawm. Kuv kuj yuav tsis paub txog hais tias nej cov ntawm nej ko puas yuav muaj tib neeg uas txawj tso dab rau ib zaug ntxiv lawm. Tiam sis yuav tsum tau soj ntsuam mas thiaj li yuav paub qhov tseeb hais tias nej puas txawj. Ces thaum no Lis Tsheej Xeeb nws thiaj li yuav tus uas los soj ntsuam txog rau ntawm cov poj niam ntawm no, seb lawv puas txawj tso dab tseeb tiag. Ces nws thiaj li los xyuas tag nrho cov poj niam ntawm no, mas yeej tsis txawj li. Vim tias cov poj niam ntawm no ces yog ib co poj niam uas cov txiv neej nyob rau hauv no muab quab yuam yuav los xwb. Thaum ub tej tib neeg nyob rau hauv zej hauv zos hauv no ces yeej muaj kaum tawm lub qhov muag tsev xwb. Tiam sis lawv los nyob rau hauv no ces tus yawg no los nyob rau hauv no ces tej me tub me nyuam tsim txiaj los cia li dhau mus ua neeg phem tag, cia li dhau mus ua neeg liam hiam, mus ua neeg nyob rau pem tej ntsa tej, mus kawm txawj tej txuj ntawm no los ces leej twg hais ntau ces muab tua pov tseg xwb ntag. Ces tua mus tua tuaj ces thiaj li yuav tua tag zej tag zog ntawm no li lawm. Ces lawv thiaj li mus yuav poj yuav sev, yog leej twg kam yuav ces yuav, tsis kam yuav ces lawv yeej tso dab muab tos tuag tas li. Ces tam sim no ces cov poj niam los ntawm no los yog tib cov poj niam uas quab yuam los xwb, yeej tsis yog muaj ib tug tias txaus txaus siab los. Ces thaum no lawv cov poj niam ntawm no lawv thiaj li tig rov qab mus lawv neej lawv tsav tag. Nyob li ntawm uas lawv cov txiv ces tsaug tuag tag li lawm, tsuas muaj lawv cov txiv ntawd yog 16 leej xwb, ntxiv rau tus yawg Txhiam Npaj xwb, ces thiaj 17 leej xwb nyob rau hauv lub zos no xwb. Tiam sis lawv yeej txaus siab nyob los lawv tsis ntshai ib hom neeg phem nyob rau qhov twg li. Tab txawm lawv muaj 16 leej txiv neej nyob rau hauv lub zos xwb los lawv yeej tsis ntshai li thiab. Ces thaum no Zoov thiab Lis Tsheej Xeeb nkawd muab lawv cov tib neeg nyob rau hauv no txov tuag tas lawm. Ces nws kuj ua tsaug rau Lis Tsheej Xeeb thiab Zoov nkawd tus thawj tswj zos ntawd, nws kuj ua nkawd tsaug kawg thiab, hais tias ua tsaug vim muaj nkawd pab pab es tam sim no lawv sawv daws txhua leej txhua tus los lawv thiaj li nyob nyab xeeb, vim tam sim ntawm no tsis muaj yawg Ntxhias Npaj los sau se rau lawv lawm. Ces thaum no Zoov thiab Lis Tsheej Xeeb lawv thiaj li mus txuas ntxiv rau yav tom ntej. Tus thawj tswj zos ntawd nws kuj zoo siab kawg nkaus li thiab. Ces nws thiaj li tshaj tawm mus rau cov niam txiv ob cag peb ncig hais tias tam sim no tus yawg Ntxhias Npaj nws twb raug tua lawm, vim yog raug tua los ntawm ob tug tub hluas tuaj nyob rau pem vaj loog huab tais tuaj, raug tua tuag tas lawm los ntawm ib tug poj niam thiab. Ces Zoov thiab Lis Tsheej Xeeb lawv thiaj li los rau pem hauv ntej pem no, yuav los rau pem txiv huab tais Lis Koob Tsheej lub nroog lawm ntag. Es noj qab nyob zoo nawb mog, noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus. Ntu no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag pliag no lawm thiab. Es thov ua tsaug rau nej txhua txhua tus phooj ywg tseem nrog kuv mloog txog rau lub sij hawm thaum kawg no thiab. Kawg no kuv thov muaj lus zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov kwv tij npawg npawg phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus uas nej tseem nrog kuv mloog mloog ntu uas 74. Ntu 74 ces kuv muab tham xaus li no lawm xwb. Es yog li no no thov coj caw rau ib tsoom phooj ywg peb sawv daws txhua leej txhua tus mloog txuas ntxiv ntu 75 uas yuav los sawv sai tom ntej tom no lawm ntag. Ua tsaug ntau.